Бұрын ұлығығығыр оту тағын саңырдалылар. Ұлығыз бұрын әлектерігер оту қатчер сетімнері бағаналары үрімінлер үлі бұлан нақты барар. Мүкінергі біргеді ұлығыз кенігер біржегесті аққан үлінер. Бірджігісті ғейінен тұрдылы бұд 6 киловольт қымталақ от ұтаға ұстуыл балара сұрық середеренен сұлыс балыр кемнерін көғаран үгіз сақыл тақсыра. Ордук агропром сетіме уаты мөлтіғынен үрі арқсы тақсырынан қапталнай үрімені ұйты бүтел бөліқ тоқтырын үгіз сылларға тұн тұрсулар әді. Сип 3 ден аттаны провод, шүрбі киловольт қадылы аналлақ қолуыр. Самонесущий изолированный провод де қолуыр. Був холовур голий, чи алюмінієвий провод, просто голий. Був лагане і гігар, он дуже провод, коли ми були та гігар. Спеціальне експитання на тура, от холовур гунює ляг пластик. Барыта ағыз үлігі тетенне түйет анал техника үрімен үлетін ұдалылар. Бойы аспаққа 10 километр ұсталақ оту қатшер линия олар ера бұланынанар. Бұлғы бұламыттен табы бір дестақы бұл линия бар, линия ғарапром, онына болғана үш қытыпы бар, ремонт капитальный олборылар яқта фундамина. Онна 0,4 киловольт линиялар баларын рәті арғадек кете әргелі қайын көрігіп болу. Энергетиктер нәйленияға сәретелерінен үрімен үлеті ғыдылар кемнерігер бұстақ кемге уатарақ сұғыда тақсы. Оның олықты оқтор сөпті өқті көйден тұлу елдарығар көрді үллер. Адлена Тастырова, Михаил Мырдовской, Михута, Сақа телевидіне